Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋ Gambiya diŋolu, Didra Constant, ali niŋ ali baadiŋmaa Suleiman Dramé. N ko i ko kuwolu mennu be important niŋ saayiŋ teŋ. Ali ŋa moolu kacandi, NPP mansakundaa to, suuɲaaroolu meŋ tapaleeyaalu mennu be jee, ali ŋa wo yitandi moolu la. UDP nkoolu, our strategy for this council election is very easy. Gambiya diŋolu ye a loŋ ne, a koyita i bee ma le, ŋa exampleolu seeti yen ne. Niŋ i be UDP ye palaasoo dii la, palaasoo meŋ be ko dipiteeyaa palaasoo, palaasoo meŋ be ko kansuloo palaasoo, palaasoo meŋ be ko meeyooyaa palaasoo, i be dookuwo ke la Gambiya diŋolu ye, walla fo i niŋ UDP party ye kuyaa. So Gambia tundoo tundoo, area wo area, niŋ ali lafita ali la dulaa ye dookuu, ali be karitewo fayi la moo le ye meŋ mu UDP nkoo ti. N ko ali ye a je le Talib ye dookuwo meŋ ke KMC. N ko ali ye a je le doo, Malik doo be dookuwo meŋ na Banjul. N ko ali ye a je le Fodi Danjo be dookuwo meŋ na Basse. N ko ali ye a je le dookuwo meŋ keta, ali a compare Sirifo Sonko ye dookuwo meŋ ke jana a to duŋ Brikama. Because ɲiŋ niŋ i ye a je Talib ye dookuwo ke KMC, niŋ a maŋ paree ka dookuwo ke KMC, a ko a be kuntuŋ kuntuŋ na, a ko a be talabu talabu, UDP nkoolu niŋ a be seyi na ɲoo la, Baba ye na party kono. I be dookuwo ke la le, walla fo i ye bondi ntolu la party to, because i te ntolu too kuyaa la ka a tandi ko UDP la moo le be siiriŋ jaŋ, sanji joli a maŋ feŋ ke jaŋ, ka na party too kuyaa, a tinna na party la next, ntolu be future, i ye wo destroy in that constituency, walla fo in that region. So, bari Basenkoolu, niŋ ali lafita dookuwo ye tenteŋ Basse, ali karitewo fayi UDP nkoo ye, because niŋ ali ye karitewo fayi UDP nkoo ye, a be tenteŋ na ka dookuwo ke Basse, niŋ a ko a be duŋ na tapaleeyaa niŋ kuruyaa kono, ka na party too tiɲaa, ka na party too nondi ntolu, niŋ meŋ maŋ dali, niŋ UDP bota a kalama, i be a londi la siloo kaŋ by force a ye dookuwo ke, walla fo i ye a boyi na party kono. So, niŋ wo keta, Gambia diŋolu bee be a londi la, anduŋ ali ye wo jamaa la jee, député jelu le naafikiyaa ke jaŋ UDP ye i bondi i la party kono. Kabiriŋ Sirifo Sonko tonku tonkuta, a lafita kuwolu jakasi jakasi la, UDP maŋ a bayi i la party kono baŋ, m baadiŋ Gambia diŋolu? Bari moolu meŋ ye a loŋ ko meŋ bayi na party kono, palaasoolu be i bulu, meŋ be ko meeyaa palaasoo, Talib Ahmad Bensouda, a ye dookuwo meŋ ke, ali ye a je le baŋ. Niŋ a tara nuŋ a maŋ paree dookuwo la, m be a fanaŋ bayi la na party kono, a te ntolu too kuyaa la, ka a fo ko UDP la moo be siiriŋ jee sanji 5, comme Sirifo Sonko be siiriŋ Brikama ɲaameŋ. Biriŋ ŋa a je a be kuntaŋyaa niŋ naafikiyaa la, a maŋ paree ka dookuwo ke UDP nkoolu ye a sindi meŋ kamma. I ye a tandi a la ko ite tara jee i be moolu la kodoo suuɲaa la. UDP nkoolu ye moolu jikindi dookuwo la. So niŋ i te dookuwo ke la, ite tara siiriŋ UDP tooyaa la, i ye a bayi i la party kono. I maŋ palaasoo jiibee. I ye député luulu, député jelu le bayi i la party kono? I maŋ palaasoo jiibee jee, ka a tandi ko i be fo la palaasoo la. I be dookuwo ke la, UDP ye i ke wo le kamma jee, UDP mu dookuulaa le ti. Niŋ i ye i ke palaasoo wo palaasoo to, i be UDP la palaasoo, i ye wo taa. I keta kansuloo ti Brikama. I be dookuwo ke la Brikamankoolu ye. I be dookuwo ke la West Coast nkoolu ye. Niŋ wo nte i be bayi la ko i ye Sirifo Sonko bayi ɲaameŋ. M baadiŋ Gambia diŋolu, fo ɲiŋ maŋ ke ali la example ti baŋ? Bari ali faŋo ye a je le Adama Barrow niŋ a la moolu wo le ka kodoo le suuɲaa. Meŋ be ko Sainabou ɲaadii le mu, mana mana ɲiŋ Sainabou, nte ka ɲina a kontoŋ la le, meŋ be Sainabou Martin, meŋ ye a loŋ ko a be KMC, meŋ ye a loŋ ko a ye kodoo suuɲaa, a koyita moo bee ma ko a ye kodoo le suuɲaa. Adama Barrow niŋ a la moolu, instead of i ye moo, niŋ i ye dookuwo ke ŋa, walla fo ŋa i bayi, wo te jee de, Adama Barrow niŋ a la dookuulaalu be ɲaameŋ, i be kodoo le suuɲaa la, niŋ wo nte ŋa i bayi. Because Barrow la moolu, niŋ a ye i samba naŋ, i ka kodoo le suuɲaa, i ye i bayi fo teŋ. Niŋ mininkaa, dimoo i ka kodoo suuɲaa, dimoo a ka i ke palaasoo to. Bakary Badji meŋ ye a loŋ ko a ye kodoo suuɲaa, a fo ŋa a tandi moolu la ŋa kodoo suuɲaa le, ŋa a dii n na musoo la, n na musoo maŋ taama, a maŋ paɲe na paadiyem soto la. A koyita moo bee ma, a faŋo funta ko tooɲaa la, nte le ŋa kodoo ɲiŋ taa, bari m be kodoo ɲiŋ seyindi la le. A la suuɲaaroo koyita moo bee ma. I ko bo le samba la i ye naa ke KMC la mayor ti. Moo meŋ ye a loŋ ko a ye kodoo suuɲaa, a waatoo a be ministeriyaa la. A maŋ wo kodoo samba naŋ, m maŋ a loŋ kodoo faŋo dunta ɲaadii. I be wo moo le samba la i ye naa ke mayor ti ntolu la Brikama, ntolu la KMC. Kodi bootoo be daameŋ to, saayiŋ, meŋ ka wuli kemoo suuɲaa, i ye naa miliyoŋo duŋ wo bulu. I la wuli kemoo, i ye a duŋ karafa moo ma, a ye a suuɲaa, a maŋ ɲaŋ na a suuɲaa la siloo la, ali ye a muta fo ate faŋ ko tooɲaa la, n sonta le ŋa a suuɲaa, m be a seyindi la. I naa miliyoŋo duŋ wo bulu, i ko ite be i faŋ bulu. Barrow niŋ a la mansakundaa ye muŋ ne ke Bakary Badji ye, biriŋ a faŋo sonto ko a ye suuɲaaroo ke, i ye muŋ ne ke a la hani feŋ? Sainabou Martin ye muŋ ne ke a la hani feŋ? Sirifo Sonko ye tiɲaaroo meŋ bee ke Brikama Area Council, Barrow niŋ a la moolu ye, counciloolu ye muŋ ne ke jee hani feŋ? I ye a maakoyi dookuwolu la baŋ bii ka a fo ko Sirifo Sonko ye UDP la palaasoo le suuɲaa. Saayiŋ bii a be a naa la a samba naŋ NPP, m be duŋ ŋa a maakoyi ŋa dookuu baa ke West Coast. Meŋ be a tinna next karte fayoo, a si gaɲe jee, i ye a maakoyi de, feŋ ne ke a ye hani feŋ. Niŋ ali ye moo wo moo dondi Adama Barrow la palaasoo, Adama Barrow la NPP, niŋ ali ye wo gaɲindi ali la kansuloo palaasoo to, walla ali la meeyooyaa palaasoo to, dookuu te ke la jee, anduŋ Adama Barrow te i bayi la dookuwo la. Niŋ a nte kansuloolu be tara ka ali la kodoo suuɲaa, Adama Barrow te i muta la, a te i kiitindi la, a te i kisikisi la, because n dankooro i be NPP le. Niŋ ali ye UDP nkoolu ke jee, i be dookuwo ke la by force, because kuu threat fula le be tara laariŋ kuntu. Kiliŋ, Adama Barrow la mansakundaa, i be tara looriŋ, i be tara pareeriŋ ka i kisikisi puru ka a fo ko UDP nkoolu ye tapaleeyaa le ke. So wo be a tinna wo maarii faŋo te haaɲi la ka tapaleeyaa ke, kiliŋ. Fulanjaŋo, UDP nkoolu faŋo, i be tara koroosi kaŋ, niŋ i ye kansuloo wo kansuloo tomboŋ, i ye meeyoo wo meeyoo tomboŋ, niŋ i maŋ soŋ ka dookuu ke wo tundoo moolu ye, i be i bayi la i la palaasoo la, anduŋ wo koyita Gambia diŋolu bee ma le. Kaatu ŋa kisi fo Sonko bayi n na palaasoo to nuŋ, m maŋ a jiibee ko a mu kansuloolu le ti. Ŋa député jelu le bayi députéyaa la jaŋ, Fatoumata Jawara ɲolu, aniŋ wo naafikoolu mennu ye a loŋ ko Sekouba Jarju ɲolu, Sekouba fenke ɲolu, ŋa i bee bayi n na députéyaa daa, niŋ i palaasoo m maŋ a jiibee ko palaasoo to, because ntolu ŋa i ke jee meŋ kamma, i be wo le ke la, wo le la ŋa i bayi palaasoo to. So moo-wo-moo lafita i la tundoo ye dookuu, moo-wo-moo lafita i la region ye dookuu, i la kansuloolu ye dookuwo ke, ali UDP-nkoolu ke jee, because niŋ ali ye i ke jee, a koyita atolu Gambia diŋolu faŋo ma le ko i be dookuwo ke la le, wo le mu fo i ye i bayi. Anduŋ a koyita atolu faŋo ma le ko niŋ ali ye Adama Barrow la moolu ke jee, hani i ye suuɲaaroo ke, Barrow te i bayi la. A koyita Barrow la moo jelu le ye suuɲaaroo ke meŋ seneyaata, a ye i bayi le baŋ, a ye i muta le baŋ, a ye feŋ ne ke le baŋ hani. Suuɲaari jelu le be keriŋ Barrow la dulaa to, a ye muŋ ne ke jee? So atolu moolu mennu be i lamoyi kaŋ, ali i miira ali faŋo la conscience la, ali kana NPP-yankayaa jiibee jee, ali kana UDP-nkayaa jiibee jee, ali kana Mandinkayaa jiibee jee, ali ali la tundoo la kuwo jiibee jee. Tundoolu bee be dookuu kaŋ, i bee be sila kendoolu soto kaŋ, i be karambuŋ kendoolu soto kaŋ, i be lopitaani kendoolu soto kaŋ, ali fanaŋ la tundoolu se i soto noo le. Niŋ ali ye moo kendoolu ke kansuloo palaasoo to, niŋ ali ye moo kendoolu ke keeyamaŋ palaasoo to, niŋ ali ye moo kendoolu ke area council palaasoo to, meŋ ye a loŋ ko, mayoryaa palaasoo to, meŋ ye a loŋ ko moolu mennu be ko UDP la moolu, because niŋ ali ye wolu ke jee, by force i be wo yiriwaa samba la ali la tundoo kaŋ naŋ ne. Niŋ i maŋ wo ke, UDP be i bayi la i palaasoo to, UDP be i bayi la UDP la party muumoo kono le, i be dookuwo le ke la, wo le ŋa i funtindi n na party kono, i te tara ntolu la party to, i tara moolu la tundoolu kaŋ, i be tiɲaaroo la jee, by force i ye i ke dookuwo le kamma jee, i jikita n na party la wo le kamma, i ye kartewo dii i la wo le kamma, i be dookuwo le ke la, wo le mu fo ŋa i bayi jee. So ɲiŋ ne be ɲanta ke la n na diyaamoo ti, ɲiŋ ne ɲanta ke la n na kampaaɲoo ti. Example be laariŋ Gambia diŋo bee le ɲaa koto, i ye ɲiŋ fo daa wo daa, moo bee be a loŋ na le ko wo le mu tooɲaa ti, anduŋ wo le be keriŋ. Ŋa moolu convince, i ye kartoo fayi UDP. For the meantime, ŋa tara jelu la NPP niŋ i la moolu la, i la naafikiyaa, i la party be janjaŋ kaŋ, a be janjaŋ na le. And we use all the means, n fanaŋ si meŋ use noo. Baawo niŋ i be keloo la, niŋ NPP ye ɲiŋ chance faa soto UDP to, moo te moyi la i bulu. But ali n fanaŋ ŋa i maadeŋ kana i tu jee, ŋa i je le, ŋa weaponoolu use, ŋa i la moolu convince, mennu se bondi noo jee, mennu se faraki noo jee, mennu se janjaŋ noo jee, ŋa a bee destroy i bulu. Naafiki party a loota wo le ɲaama, a be janjaŋ na wo le ɲaama. Barrow kana a tinna ŋa ɲina n na kampaaɲoo la. Ali ŋa make sure all area council place wo place ŋa a bee win, because we can do it, because we have it, we have the message and the mean, because meŋ be keriŋ NPP kono, naafikiyaa niŋ tilimbaliyaa meŋ be keriŋ jee, Gambia bee ɲaa be tilindiŋ a la le. Moo kendoo te lafi la ka i faŋ associate ɲiŋ na. Ti region, moo-wo-moo lafita i ye yiriwaa i ye taa jee, i te i faŋ associate la NPP la moolu la. So Gambia diŋolu, m be meŋ fo la ali ye, ali ŋa kampaaɲoo ke, UDP-nkoolu specially, ŋa make sure kansuloo palaasoolu ŋa i bee win, mayor palaasoolu ŋa i bee win, keeyamaŋ palaasoolu ŋa i bee win. Adama Barrow la moolu maŋ ɲaŋ na palaasi kiliŋ win na, niŋ ŋa make sure n diyaamuta moolu ye a ɲaama. So n na campaign manager, Mamadou Sabally, Haji Suwane ɲolu, n na moolu mennu be on the ground, ali ŋa i sponsor, ŋa i maakoyi, ŋa tara i follow kaŋ, ŋa tara i la messageolu janjandi kaŋ. NPP-nkoolu ŋa je le i la, bari n kana n na time-o bee focusindi itolu kaŋ. Ali niŋ ali baadiŋ Malam Suleiman Drame, niŋ meŋ ye audio soto, i ye a share, fo moo jamaa si nafaa jee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N baadiŋ Gambia diŋolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N na last audio n lafita meŋ ke la, wo le mu n lafita warning, walla n fo advice wo, yaamaroo, hakili, ko meŋ ka ɲoo so hakiloo la doroŋ. Nte faŋo ye, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko n bee ka ɲoo lamoyi groupoolu kono, wo le mu UDP-nkoolu, ntolu a be daameŋ to saayiŋ teŋ, ali ŋa tooɲaa fo de, ali ŋa diyaamu, ali ŋa je le, ali ŋa kaakaa ɲiŋ moolu la, because meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, imagine ɲiŋ drama, ɲiŋ kiyataroo meŋ keta NPP la congress dulaa kunuŋ. Ala maŋ tanka la niŋ a ye a tara nuŋ wo keta UDP le la congress dulaa, muŋ ne be ke la. Gambia media lu, Facebook lu, WhatsApp group lu be joloŋ na naŋ ne. Facebook be joloŋ na naŋ saŋ wo saŋ tolo wolu. Facebook be explode la le. Na television station olu niŋ news dulaalu bee be tei la le. Standard newspaper niŋ fenke newspaper niŋ so-called newspaper niŋ so-called ciwu naafiki TV, aniŋ wo group moo te i moyi la jee. Bari a felente a keta NPP taa le, i be yafa la, i be ɲiŋ ke la plateau koto le de. Bari Sidu Sise meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ naafikiyaa kono. Sidu Sise meŋ ye a loŋ ko biriŋ saayiŋ ate ye wondi palaasoolu suuɲaa, Amadou Jite la palaasoo ate ye wolu suuɲaa, biriŋ saayiŋ muŋ na jumaa le be wo tomboŋ na i ye wo ke palaasoo to? Saayiŋ ntolu la diyaamoo be daameŋ to, n baadiŋ Gambia diŋolu, niŋ m be diyaamu la UDP moolu ye mennu ye a loŋ ko i niŋ Adama Barrow laata ɲoo kaŋ, i ye UDP jamfaa, i taata NPP loo, bii i fanaŋ be jamfaa kono. Niŋ m be diyaamu la i ye, m be meŋ fo la i ye, wo le i ye bondi naŋ NPP. I fanaŋ weapon wo weapon i si a use noo ka NPP destroy, i ye wo weapon wo use ka NPP destroy. Because saayiŋ teŋ a be daameŋ, NPP ye meŋ ke, a koyita itolu faŋo ma le ko NPP be kele kaŋ ne indirectly, directly, i ye a loŋ ɲaa wo ɲaa ɲaama. So saayiŋ teŋ i ye a loŋ i maŋ a loŋ NPP be kele kaŋ ne. So i fanaŋ, they better start fighting NPP back because that's the fight. I ye a loŋ i maŋ a loŋ i be kele kaŋ ne, so janniŋ i ka i destroy, foloo i ye i destroy. NPP-nkoolu, ali wuli, walla Amadou Jite niŋ i la moolu, kulloolu mennu be ali bulu, kibaaroolu mennu be ali bulu, niŋ ali te mennu fo noo la, ali moolu contact, nte be jaŋ ne Suleiman Drame, ali m moyi duuma. Ali kibaaroolu dindiŋ ŋa i janjaŋ, ŋa NPP destroy, ali fanaŋ si destroy noo ɲaa wo ɲaa, Fatou Bah Barrow ɲolu, Adama Barrow ɲolu, i doo so-called ministerlu, minister naafikoolu, minister i la kulloo siifaa siifaa, a romantic kulloo lem baŋ, a economic crime kulloo lem baŋ, any kind of kulloo be ali bulu, ali funtindi, aniŋ ali te funtindi noo, ali dii moolu la ŋa i destroy. I be ali destroy la, atolu ye a loŋ, ali maŋ a loŋ, Amadou Gitteh niŋ i la moolu. Aniŋ atolu mennu ye a loŋ ko ali be jee bii, ali Mandinka diŋolu, ali be palaasoolu to, i be ali paree la ali kamba la. Fatou Bah Barrow pareeta le ko a be Mandinka keloolu la de, saayiŋ Adama Barrow la mansakunda mu fula mansakunda, niŋ ali moolu n so faale, atolu Mandinka diŋolu mennu be jee, ali be palaasoolu to, ali be minister la, ali be fenkoolu, ali be prepare ko ali la crimeolu mennu ke be laariŋ jaŋ ne, anduŋ niŋ ali fanaŋ maŋ ali la evidenceolu gather, ali si a loŋ ko ali be sii la commissionolu ɲaato la, anduŋ ate meŋ Barrow be ali bee kiliŋ kiliŋ bayi la, Barrow paree ali kamma la. So ali, ntolu be meŋ fo la, i bee ye i bondi naŋ jee, i ye moolu maakoyi evidence to, m bee ŋa deŋ ŋa Barrow destroy. Itolu ye i taa i komatolu sindi jana, because naafikoolu le mu, wo te a tinna ŋa lee la de. Kaatu atolu ye keloo ke, ali maŋ keloo ke, i be atolu kele kaŋ ne. So niŋ ali pareeta ali ye keloo ke, niŋ ali ye sii jee, i ye ali faŋ bula Adama Barrow niŋ a la moolu bulu, i ye ali destroy, ntolu la haaju te jee. Because ntolu, we don't care about you anymore. You have destroyed yourself. I ka a fo meŋ self-destroy, ali ye wo le ke ali faŋo ye, atolu faŋo le ye ali faŋ destroy. Amadou Gitteh niŋ a la moolu, ali faŋo le ye ali faŋ duŋ. I ko niŋ i buloo ye i duŋ, i siŋo si i bondi, niŋ i siŋo ye i duŋ, i buloo si i bondi, bari niŋ i daa ye i duŋ, feŋ buka i bondi de. Niŋ i daa ye i duŋ, Amadou Gitteh wo le keta a niŋ a la moolu bulu. So alitolu be daameŋ to saayiŋ, ali be funti la, ali daa kiliŋo meŋ ye ali duŋ, maybe fo si ali bondi noo, ali ye moolu apology, ali ye moolu maakoyi weaponoo to, securityolu mennu be ali bulu against these corrupt people, these criminals, ali ye a dii moolu la ŋa i destroy. That's our target. One, fulanjaŋ meŋ ti saayiŋ teŋ UDP-nkoolu, ntolu la targetoo mu fula le ti. Adama Barrow niŋ a la moolu ka i destroy le mu de. Ka i janjaŋ, ka i la kulloolu waaɲaari. N se moo wo moo bondi noo NPP, ka a bee bondi naŋ jee, Amadou Barrow, Amadou Gitteh niŋ a la moolu, i la ɲiŋ fractionolu, i la influence, i se meŋ feŋ feŋ ke noo, n na moolu mennu be jee, ŋa i bondi naŋ, ali kana i dooyaa fo i ye malu, ka a tandi le ko ali te ke noo ɲaama fo i ye malu, ka a tandi ko i ye malu fo i ye a tinna i be meŋ kono, a maŋ dii i ye ɲaa wo ɲaa, i ye tu jee. No, no, funti naŋ i ye moolu apology. It's not, a maŋ ke nene maajoo ti, funti naŋ i ye a tandi moolu la, ali hakkoo boyi niŋ ɲoo kola, i ye daa soro, i ye i bondi politikoo kono. Mennu be America, ali ye taa sii America. Mennu be Europe, ali ye taa sii Europe. Mennu be Canada, ali ye taa sii Canada. Mennu be Gambia, ali ye tu Gambia. N na bankoo ye taa ɲaato. Ŋa Adama Barrow niŋ a la moolu destroy, koolaa ntolu ŋa ɲaatiliŋ n na kampaaɲoo la, UDP-nkoolu. Ɲiŋ waati kono, ali ŋa ɲaatiliŋ, ali ŋa jele ɲiŋ moolu la, ali ŋa coocoo kumandi i ma, ali ŋa tara enjoy na bene pop kono ɲiŋ na Barrow kana ɲimi la, Barrow kana ɲinandi n na kampaaɲoo la. N na kampaaɲoo meŋ be ko, ɲiŋ area council kampaaɲoo meŋ be keriŋ saayiŋ teŋ. Adama Barrow niŋ a la moolu, n ka ali ye a je le, i ye moo meŋ tomboŋ jaara. I ye meŋ tomboŋ jaara, wo mu suŋ kaɲaŋ, kaɲaŋ, kaɲaŋolu ti, i ye a rafaa, i ye moolu dontoŋ, dontoŋ kodoo la, a bori kaŋ, ɲiŋ waati kono poliisoolu be a ɲini kaŋ. Wo kuu siifaa le, ali ŋa interest wolu kaŋ, ŋa moolu hakkiloo bulandi wo la, ŋa moolu kacandi wo la. N na next audio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M baadiŋ Gambia diŋolu, m baadiŋ Dragon's Den. Ŋa ali kontoŋ, ali toola, ali kontoŋ, ali baadiŋ Suleiman Dra once again. N ko m be meŋ fo la moolu ye mennu ye a loŋ ko i ye jamfaa ke, wo koolaa i ye i fanaŋ jamfaa. Atolu mennu bee ye a loŋ ko ali be NPP loo jamfaa kafoo kono, ali niŋ NPP denta, ali ye jamfaa ke, NPP ye ali fanaŋ jamfaa. Ali fanaŋ be meŋ ke la bii saayiŋ, ali be foroyaa la taa la, ali muru moolu kaŋ naŋ, ali te kuma fo la meŋ be a tinna moolu ye laa ali la koteke de. Kuu kiliŋ ali be wo le ke la meŋ be a tinna moolu ye laa ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu buka dali meŋ ke la Gambia, ka moolu apology publicly, ka a tandi Gambia diŋolu la ko, n ko, ntolu le niŋ Barrow laata ɲoo kaŋ ŋa UDP jamfaa, UDP-nkoolu, ali ali hakkoo boyindi n ɲe. M baadiŋ Gambia diŋolu, ali ali hakkoo boyindi n ɲe, ntolu le niŋ Barrow laata ɲoo kaŋ ŋa karitewo suuɲaa jee, a maŋ karitewo gaɲee, ntolu le keloo ke a ye, ntolu le wuli a fo ke a ye, ntolu le moolu neŋ a ye, ntolu le feŋo bee, a bee keta n fee le, ali yamfa n ɲe. Wo koolaa, ali ye ali daa dinkoo soto, kaatu ali te a fo la ali be taa join na political party doolu to, ali ye taa influence moolu ye place dii ali la. Moo te laa la ali la koteke. Wo koolaa ali be meŋ ke la, ali be retire la, ali be retire la, niŋ ali maŋ retire from Gambia politics, ali be break le taa la, ali ye taa sii doroŋ, ali ye sanji dantaŋ bula, ali ye tambi. Because moolu maŋ laa atolu la, naafikoolu le mu ali ti, wuloolu le mu ali ti. I ye ali jamfaa le, ali be daameŋ to, ali niŋ jante, ali niŋ janante. So meŋ be keriŋ wo le mu ali be funti la ali la dignity tooriŋo meŋ tuta jee, ali ye wo restore. N ka diyaamu ali bee le, Amadou Konte, Amadou Jite, Alhaji Bambo Lemu, i niŋ moo ɲoolu bee, n ka diyaamu ali bee de, atolu mennu bee be deyiriŋ, atolu diŋ, m maŋ a loŋ, m maŋ lafi n tara kuma jawoo fo la ali ye ɲiŋ forumoo kono jaŋ. Bari atolu Mandinka diŋolu mennu ye a loŋ ko ali be Adama Barrow la mansakunda. Saayiŋ teŋ Adama Barrow la mansakunda, Fatou Bah Barrow le be a run kaŋ. Wo le ye a tinna Gambia diŋolu, m meeta a fo la ali ye, ali ye keekuu, dictatorship siifaa meŋ ka ɲaatii n na bankoo la mu, ali ye a loŋ ne baŋ? Meŋ siifaa keta Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara la waatoo, ali la maŋ be a kaŋ ne baŋ? Alassane Ouattara be a la musoo le buloo kono, wo le ye keloo samba naŋ Côte d'Ivoire. A taata le fo karitewo fayita, Alassane Ouattara boyita karite fayoo la, a lafita ka bankoo seyindi, bari a la musoo maŋ soŋ ka a ye bankoo seyindi. Fo Laurent Gbagbo, Laurent Gbagbo niŋ Alassane Ouattara time o. Gbagbo maŋ pare ka mansakunda, Gbagbo lafita ka mansakunda seyindi, bari a la musoo ko a te ke la. Because a la musoo maŋ lafi, a la musoo le ka a manipuler, musoo ko a ye meŋ ke a ka wo le ke. Adama Barrow be teŋ ne bii, a be Fatou Bah Barrow le buloo kono. Fatou Bah Barrow le duŋo aniŋ Amadou Jite le duŋo ɲoo la. Fo wo ye a tara Fatou Bah Barrow le jumaa ti Gambia kono, ate niŋ moo kiliŋ ye duŋ ɲoo la, wo ye a tinna ko hani a tara wo maarii ye kartoo win ne, honestly, because Fatou Bah Barrow le be kamfaariŋ a kamma, wo le ye a tinna a maarii te a la palaasoo run na, wo le ye a tinna a maarii te elect wo palaasoo to. Fatou Bah Barrow le jumaa ti. Ate be a la influence le use la, n baadiŋ Gambia diŋolu, Fatou Bah Barrow le be Gambia run kaŋ bii. N na mansakundaa mu fula kundaa le ti, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, moolu ka i daa jenkendi jee bii. Tribalism le be NPP kono. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa bee, Fatou Bah Barrow le ka a run. Niŋ a maŋ lafi meŋ na, wo buka ke. Niŋ i ye a je Amadou Jite a winta ɲaa wo ɲaa, i ye a la winoo muta a bulu. A niŋ Fatou Bah Barrow dunta ɲoo la, tooɲaa lemu, bari who is Fatou Bah Barrow, moolu te tooɲaa fo la a ye? Fo Fatou Bah Barrow mu jumaa le ti? Who is Fatou Bah Barrow? Fo a be baŋ le suuɲaa? Who is Fatou Bah Barrow? Fo a buka mistake? Moolu te tooɲaa fo la a ye. So hani a tara moolu ye tooɲaa fo a ye, a niŋ i dunta ɲoo la, fo te reconciliation ke noo la baŋ, itelu, they are all NPP. Fatou Bah Barrow mu jumaa le ti? Ate be a tinna ka a fo ko niŋ ate dunta ɲoo la Gambia kono, hani i lafita ka loo palaasoo to, hani i lafita ka loo NPP full party kono. Saayiŋ a ye a tandi ko Fatou Bah Barrow, niŋ i niŋ wo dunta ɲoo la NPP kono, you cannot be nothing. Fatou Bah Barrow, niŋ i lafita ka ke feŋ ti Gambia kono, walla Adama Barrow la mansakundaa kono, i te tooɲaa fo noo la wo ye. Because Amadou Jite niŋ Fatou Bah Barrow dammaa le problemoo soto NPP bee kono. Ɲiŋ ne ye a tindi ko a te Amadou Jite londi la. Ɲiŋ ne ye a tinna a ye kasiŋ ite, i ye a la gaɲoo muta a bulu. So, wo maŋ a tandi ali la dictatorship siifaa meŋ be keriŋ, Fatou Bah Barrow le ka Adama Barrow control. Ate le ye a ɲaa kuyaa ko Barrow ye ko niŋ Amadou Jite loota ɲiŋ dulaa to, mais i be a loŋ na meŋ be keriŋ. So Barrow kuntuta, a takita, kuwo bee ka a kata fo Amadou Jite maŋ loo. Hani a tara a gaɲeta, i ye a la gaɲoo muta a bulu. Atolu lafita tara wo moo siifaa le nooma, n baadiŋ Gambia diŋolu. NPP nkoolu, ali ye tooɲaa je saayiŋ, ali mistake ta, ŋa a loŋ ne maloo ye a tinna ali te muru noo la UDP, ali maŋ lafi ka funti Gambia diŋolu kaŋ ka a tandi ko n maluta le, a keta n fee le. So ali be a ke la malu fasa jaa ti, ali kana a ke malu fasa jaa ti, no. Ali funti, ali ye a tandi moolu la n mistake ta le, ali ye moolu apologize, ali ye a tandi moolu la waatoo meŋ be jamfaa ke la, ŋa a loŋ ne ko a maŋ beteyaa, ŋa a loŋ ne ko naafikiyaa le be keriŋ, ŋa a loŋ ne ko Barrow maŋ gaɲe, ŋa a loŋ ne ko a ye kartewolu suuɲaa, ŋa a loŋ ne ko ŋa UDP jamfaa, ali hakoo boyindi moolu ye, ali yamfa moolu ye, wo koolaa ali ye ali daadinkoolu soto, ali ye funti moolu la politikoo kono. Mennu be taa Europe, i ye taa sii Europe, mennu be Canada, i ye taa sii Canada, mennu ye a loŋ ko i be Gambia kono, ali si ali la dookuwolu niŋ ali la feŋolu mennu ke noo, ali ye a ke, ali ye ali daadinkoolu soto. Wo fo si a tinna ali ye ali la dignity soto. Niŋ wo nte, ali te kuma fo la Gambia meŋ be a tinna moolu ye ali like. Atolu naafiki dinnu. Kana funti naŋ jaŋ ka a fo ko moolu ye tooɲaa lemu, i ye i suuɲaa le, i ye karteo muta i bulu, i ye feŋo bee ke tooɲaa, wo bee niŋ siloo maŋ taa, but that doesn't mean you will be no something anymore in the Gambia. Ŋa wo wuli kesoolu moyi le, baayi Sankara ɲoolu be funti la, i be diyaamu la, i be parapara la, ŋa moolu moyi le, nothing will change here. Ali mu meŋ ti, ali mu wolu ti, jamfaa moolu le mu ali ti, hani ali funta ali ye moolu apologize, m be ali la apology accept la in some way, but that doesn't mean we will trust you anymore. Naafikoolu le mu ali ti, ali niŋ Barrow bee kiliŋ. Wuloo niŋ a diŋo bee waw, ɲankumoo niŋ a diŋo bee musu, atolu le denta ali ye moolu jamfaa, i fele i denta, i fele i ye a daadi, i ye ali fanaŋ jamfaa. Bob Marley ka meŋ fo lemu, a ko your best friend could be your worst enemy. And your worst enemy, your best friend. Wo le keta Amadou Jite niŋ a la moolu la, aniŋ mennu be dendiŋ Ibrahima Silla ɲoolu la, aniŋ moolu mennu ka i la kuwolu ke, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko ali wolu le denta i ye ko i siita i ye a jamfaa, i ye a la karteo muta a bulu, a ye keloo meŋ bee ke. Tooɲaa lemu, Amadou Jite, this time you qualified more than that naafikoo Sheriff Ceesay meŋ ye a loŋ ko a faŋ ke journalist o ti, a ye a tara nuŋ, a te be nuŋ dookuwo la, a be PR job le ke kaŋ Adama Barrow ye QTV. So now moolu ɲanta meŋ ke la, wo lemu ŋa tooɲaa fo Amadou Jite ye, wo koolaa ŋa ɲaatiliŋ Sheriff Ceesay la, n naata i ye politikoo daati, baawo i ko ate le tomboŋ, ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko naafikiyaa bee taamata, i ye kuruyaa siifaa bee ke, tilimbaliyaa siifaa bee ke, i ye Amadou Jite la gaɲoo buusi a la by force ka a dii Sheriff Ceesay la. Saayiŋ komi ate le gaɲendi la Gambia la palaasoo meŋ be ko Brikama Area Council. Moo meŋ ye naafikiyaa ke Barrow ye, biriŋ i si a fo Sanji Jallow PR dookuwo la television station to, a ko moolu ye ate mu journalist o ti, ate be PR dookuwo la. Ate ye a miira moo jelu le be ɲiŋ dookuu siifaa la Barrow ye, meŋ ye a loŋ ko Barrow ka i joo kulloo kono. Adama Barrow ka moo corrupt ka kodoo dii a la, wo nte Barrow bulu feŋ ti. N bi naa next audio. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N baadiŋ Gambia diŋolu, n ko i ko n na ɲiŋ diyaamoo m be a ke la, niŋ i ye a noo moolu ye a fo m be naafikiyaa la. I ye a loŋ niŋ m be politikoo kono, politikoo sometimes fo moo doolu ye sii ŋa m miira sometimes outside the box. Ntolu niŋ Adama Barrow la moolu le be ɲoo la, ntolu niŋ NPP le be ɲoo la. I ye n na karteo suuɲaa, i ye n na victory muta m bulu, ŋa karte gaɲewo meŋ ke, UDP ye gaɲewo meŋ ke, i ye a muta m bulu, i ye a dii moolu la meŋ diyaata i ye. Adama Barrow niŋ a la moolu ye naafikiyaa niŋ semboo use aniŋ tapaleyaa, i pareeta ka poliisoolu use ka moolu buutee, ka moolu faa, because i ye a loŋ ko i maŋ gaɲee, wo le ye a tinna biriŋ i ka a fo i ye karteo suuɲaa luŋ meŋ doroŋ, i ye a je moolu be gaada kaŋ UDP la party leader la side doroŋ, i be silariŋ ne, they were terrified, because niŋ i ye a loŋ ko i suuɲaata, ko i buka laa i faŋ na. Wo le ye a tinna biriŋ i ye a je moolu be kafu kaŋ ɲoo ma, i silanta, i ye poliisoolu kii puru ka taa semboo jaayi moolu kaŋ, ka moolu tilimbaliyaa. Bari m be meŋ fo la atolu moolu ye, atolu mennu ye a loŋ ko ali be NPP, ali ye jamfaa ke, ali niŋ UDP ye jamfaa ke. Ali, n si a fo ko ali niŋ NPP kafuta ɲoo ma, ali ye UDP jamfaa. Ali bii, ali naata a dii te ko i ye ali fanaŋ jamfaa le. Hadamadiŋo a keta ɲaa wo ɲaa, niŋ i taata i faŋo ye tooɲaa dii te ka i fayi ye. I taata i faŋo ye a loŋ ko i mistake ta le. Ala faŋo ko le ko, "La taqnatu min rahmatillahi, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Ala faŋo ko le ko, ali kana pisaali Ala la neemoo la, Ala ka junuboo siifaa bee le kafari, junuboo bee. Qur'aanoo taata kara doo la ko, Ala buka moo faa junuboo kafari, bari a taata le, taata kara doo la, biriŋ Ala ye ɲiŋ aayoo jindi, a ko, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Moolu taata ko jee, woto yaara faŋ, Ala hani moo faa junuboo faŋ, yaara faŋ a ka yamfa a la le ko. Because jaŋ a ko junuboo siifaa bee, a ka a bee le jaabi, a ka a bee le kafaroo ke a bee la. Silaŋ atolu moolu mennu mistake ta, especially Amadou Jite. Ali ali la mistake o recommend. Ali a funti, ali ye a yitandi Gambia diŋolu la ko n mistake ta le. Ali funti, ali ye a yitandi Gambia diŋolu la ko ali ali hakkoo boyindi n ye. Ntolu le faata Adama Barrow ko n ye Gambia jamfaa, bari a keta n fee le bii. Anduŋ tilimbaliyaa siifaa siifaa keta jee. Tapaleyaa siifaa siifaa keta jee. Seedoo siifaa siifaa be ali bulu. A meŋ ye a loŋ ko ali si a bondi noo ka Adama Barrow destroy. Ali a funtindi naŋ, ali ye Adama Barrow destroy. Because Adama Barrow niŋ a la moolu, i pareeta le, i ye a yitandi ali la le, i ye i daa jikoo siifaa bee yitandi ali la le. Amadou Jite, m buka diyaamu Damba ye. Bari i niŋ i ɲoŋolu mennu bee be NPP, n ka diyaamu atolu le ye, atolu mennu ye a loŋ ko ali ye a feel today, i ye ali betray le. Ali fanaŋ ye seede jamaa le soto. Ali ye kulloo jamaa le soto about election, about many corruption things wolu mennu be keriŋ NPP. Ali funti naŋ Gambia diŋolu kaŋ. Ali ye moolu boloo seyi. Ali ye moolu apologize. Ali ye NPP destroy, ko i ye ali destroy ɲaameŋ. Ali fanaŋ ye a boyi i kaŋ ko i ye a boyi a kaŋ ali ɲaameŋ. Mouth to mouth, tooth to tooth. I ko ɲaa dii le, ɲiŋ ɲaa kesoo, niŋ i ye i ɲaa teyi, i ye i ɲaa teyi. Niŋ i ye i ɲiŋo kati, i fanaŋ ye i ɲiŋo kati. Amadou Jite niŋ a la moolu, n ka diyaamu atolu le ye, seedoo be ali bulu le, bootoolu. Ali be funti la le, niŋ ali mistake ta le, ali te kuwolu yelemandi noo la moolu ɲaa kono, anduŋ ali te ke noo la feŋ ti koteke Gambia kono. Because moolu te laa noo la ali la koteke. Bari ali si ali la dignity restore noo le de. Ali be ali la dignity restore la ɲaameŋ, wo le mu ali ye funti Gambia diŋolu kaŋ, ali ye a yitandi ali la ko, ŋa meŋ ke jamfaa le, ali kana justify te jee, feŋ te jee ali si meŋ justify noo. Ali a yitandi Gambia diŋolu la ŋa ali jamfaa le, Ala fanaŋ naata a yitandi moolu la mennu mu jamfaa ti. I fele ye n fanaŋ jamfaa. Ka bo bii la, ŋa regret le ŋa meŋ bee ke, ali ye Gambia diŋolu apologize. Amadou Jite, i ye i la feŋolu paaki, i taa sii Canada, i te i la dookuwo la, i ye daadiŋ koo soro, i ye koomatoo soro, i ye sii a kaŋ, i ye i la dookuwo ke Canada, niŋ i ye i la kodoo soro, i ye i la family dookuu, i be meŋ ke la Gambia, i ye a ke Gambia. In the future, niŋ Ala ye i deemaa, i si ke noo feŋ ti noo Gambia, ke Gambia, bari ka bo bii la, i ye daadiŋ koo soro. I ye i la feŋolu paaki muru Canada. I ye Adama Barrow niŋ a la moolu, i fanaŋ si i destroy noo in all means, ɲaa wo ɲaa ɲaama, i ye a ke wo ɲaama. You encourage people who you know, mennu be NPP, i si mennu bee bondi noo jee, i ye i bee bondi jee. Alhaji Bambo wo le mu, saayiŋ ŋa a moyi le, niŋ i be diyaamu la, i buka a fo Barrow doroŋ. Muŋ na i buka a fo saayiŋ Barrow doroŋ? Kodi kuwolu maŋ i yelema ko Alhaji Bambo le mu. I fanaŋ ye a ɲoŋ ke. Kulloo jelu le be i bulu, security jelu le be i bulu. I ye ali bee jamfaa le, atolu mennu ye a loŋ ko ali be NPP. Saayiŋ keloo ɲanta dati la, atolu ye a loŋ ne meŋ be keriŋ, i ye ali jamfaa le, a koyita ali ma, ali ka ali konte ɲoo la, n ka diyaamu ali bee, atolu NPP so-called moolu mennu ye a loŋ ko ali be jee, atolu mennu ka a fo ŋa Mandinka faasaa ke, bii kuwolu be duura ali bulu. Mandinka faasaa te jee, ali be funti la, ali ye moolu apologize. Mennu be palaasoo to, ali ye resign. Naafikiyaa meŋ be taama kaŋ NPP, ali ye a yitandi Gambia diŋolu la, ali ye Gambia diŋolu apologize, wo koolaa ali ye a funti moolu la politikoo kono, ali ye ali daadiŋ koolu soro. Waatoo la moolu be, at least moolu si palaasoo soto noo jusoo kono, n si yamfa noo ali ye ɲoo ɲaameŋ. Niŋ wo nte, ali te kuma fo noo la kuma duu meŋ si a tinna moolu ye lafi ali la. Amadou Jite, tooɲaa noo be i bulu, m be a yitandi la ntolu mu UDP-nkoolu, ntolu we are always in kooteyaa la, ntolu ka taama tooɲaa la waati wo waati. NPP this time i ye i tooɲee le, bari wo maŋ a tinna ka a fo ko i mu moo ti meŋ ye a loŋ ko Gambia i jarata feŋ na de. I maŋ jara feŋ na, naafikoo le mu i ti, wuliyaa foolaa le mu i ti, keebaa nennaa le mu i ti, i meŋ be fo daajii koto tooɲaa le mu. Bari this time i ye i suuɲaa le, i te la gaɲee de kartee fayoo la. Saayiŋ i fanaŋ niŋ i la moolu, aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko i si a bondi noo NPP, i fanaŋ ye i la tactic use, i fanaŋ si NPP destroy ɲaameŋ, i destroy, because this time i ye i suuɲaa le tili kuntee baa to, i ye naafikiyaa taamandi kaŋ tili kuntee baa to. I maŋ malu, i maŋ sila, i faŋo ye a loŋ ko Gambia bee be seedeyaariŋ, anduŋ a koyita Gambia bee ma ko Amadou Jite le gaɲeeta. M bi naa futa le Sirifo Siise wo la karoo la le. Ko kome ɲiŋ kampaaɲoolu niŋ ɲiŋ waatoolu meŋ bee tambita, kome ɲiŋ Mister Siise meŋ ye a loŋ ko ate be Q-Cell, a la wo interview meŋ bee ye a bee ke Adama Barrow fo, a Barrow ka a fo ko maanoo ka soto Gambia la 900. N ka ali be ali la mind bo kaŋ, Barrow ka a fo daamiŋ maanoo ka soto Gambia la 900 dalasi. Ɲiŋ journalistoo meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ, Sirifo Siise meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ teŋ. A ka naa loo Brikama Area Council. Ate le be Barrow interview kaŋ wo diyaamoo to, Barrow ka wo wuliyaa kuneŋo fo daamiŋ ka a fo ko maanoo ka soto Gambia la 900. Ali la mind bo wo diyaamoo kaŋ, ali la diyaamoo muruŋ naa le, i ye diyaamoo ɲiŋ jiibee, ali ye a jiibee journalist jumaa le be siiriŋ jee. Biri i si a fo waatoo la ɲiŋ maanoo be naafikiyaa la, a ko ate mu journalistoo le ti, bari a be kampaaɲoo la Barrow ye, a be kuwolu ke la Barrow ye. M bi naa ate la kuwo to le. Bari saayiŋ teŋ n ka diyaamu, m be tooɲaa le fo la ɲoo ye de, Gambia diŋolu. N bi naa next audio. Yoo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. N baadiŋ Gambia diŋolu, niŋ wo bota jee, n ko a ye drama le be keriŋ ɲiŋ waati kono NPP. Ali ŋa n na popcorn jamaalu taa, ŋa i jurumaŋ dandaŋ wala ŋa a ɲimi, ŋa i jiibee, ŋa kaakaa. Araaboolu ko yawmin bi yawmin, i ko luŋo le ka luŋo joo. Niŋ i ye meŋ fiye, wo le ka faliŋ. NPP loota naafikayaa la, ka naafikayaa la baa tee la, a loota janfaa la, ka n janfaa la baa tee la. Bari ntolu kana n daa duŋ jee de. Ali ntolu ŋa concentrate right now. N ka a jiibee niŋ dambaalu be ɲoo la ŋa jele la, ntolu ŋa tara concentrate n na kampaaɲoo kaŋ. Haa, niŋ n be kumoolu fayi la i ma, n si kumoolu fayi i ma, n si kumoolu fayi i ma. Tooɲaa le mu, bari saayiŋ teŋ, tooɲaa mu meŋ ti UDP nkoolu, moolu ye ntolu niŋ wo le loŋ. Niŋ n be diyaamu la i la kuwo to, n si tooɲaa fo jee, wo koolaa ŋa concentrate n na politikoo kaŋ. Tooɲaa mu meŋ ti jee, wo le mu, ntolu be tooɲaa le fo la jee, bari a tooɲaa fo saayiŋ teŋ niŋ i ye a fo, moolu be a miira la i be naafikayaa la. I lafita NPP la dundi la ɲoo to puru ɲiŋ kamma la UDP ye win. Niŋ moolu ye a noo, i si wo miira, bari wo le mu tooɲaa ti, ntolu duŋ be wo le fo la. A maŋ jeloo sii. N be wo le fo la de. Amadou Jite, i ye naafikayaa jamaa le ke de, Amadou Jite. I ye kuu jamaa le duŋ ɲoo to, Amadou Jite. Bari this time, Amadou Jite, i be boloo le kaŋ, this time tooɲaa be ite le bulu. Amadou Jite, tooɲaa be ite le bulu NPP de. Haa, n batu ŋa wo fo i ye. So, n be a fo la ne, anduŋ n be meŋ fo la i ye, n be i encourage la i ye, i ye a ke. Fo i be a je la NPP ye duŋ ɲoo to. Haa, ntolu be lafiriŋ wo le la, NPP ye a bee duŋ ɲoo to. Haa, ntolu te naafikayaa ke la de, bari n be tooɲaa le fo la i ye. I niŋ NPP nkoolu le ka futa ɲoo ma, ali ye UDP janfaa. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, tooɲaa, this time Amadou Jite, i be boloo le kaŋ. Karte fayoo le keta, i gaɲeeta, i ye i la gaɲewo suuɲaa, i bulu tiribula kunte baa, Gambia bee teema, moo bee ɲaa be fandiriŋ, moo bee ɲaa be tilindiŋ a la. I ye Amadou Jite gaɲeeta le, moo bee ye a loŋ ko a gaɲeeta le. I ye a la gaɲewo muta a bulu, i ye a dii moo la meŋ diyaata i ye. That is the basic, you know, definition of the dictatorship. Ka moo la daliiloo, ka moo la tooɲaa muta a bulu, ka moo la winoo muta a bulu, ka moo la gaɲewo muta a bulu. Moo meŋ ye a loŋ ko duniyaa bee seedeyaata a la, moo bee seedeyaata a la ko ate le gaɲeeta. I ye a dii moo la, moo meŋ ye a loŋ ko wo le diyaata ite ye. Komi i ye a ke nuŋ UDP la ɲaameŋ, biriŋ n taata karte fayoo la. UDP gaɲeeta karte fayoo la. I ye UDP la karteo muta, i ye a by force taa UDP bulu, i ye a dii Adama Barrow la, IEC of the Gambia. Nte le ŋa a fo, Suleiman Drammeh. Ali ɲoŋ moo tilimbaloolu, bari a meeta ɲaa wo ɲaa, niŋ n niŋ ali maŋ kiiti duniyaa jaŋ, n niŋ ali si kiiti alikiyaama. Gambia be ɲiŋ tooroo niŋ ɲiŋ bataa meŋ bee kono, a maŋ fo IEC la wo moo naafikoolu koo, wo keebaa naafikoolu koo. Fo m maŋ a loŋ commission of inquiry ɲanta loo la IEC la faŋo kamma. Ka i la kuwolu kisikisi, karte fayoolu mennu tambita, i ye resultoolu mennu ke, ka kuwolu conduct, ka i la qualificationolu jiibee, ka every result, everything, i ye meŋ register, everything, ka i bee question. IEC, ali fanaŋ la time o bi naa le de. IEC should be reformed and the next protest a be ke la IEC le kamma, Gambia. Because we have many reasons mennu ye a loŋ ko n sobita, anduŋ ŋa seedoolu soto ko IEC maŋ tiliŋ, i maŋ tara tilindiŋ, i meeta suuɲaaroo niŋ tilimbaliyaa la Gambia kono. N baadiŋ Gambia diŋolu, Amadou Jite, this time a be a boloo le kaŋ. Amadou Jite, NPP be duŋ ɲoo to, because i be boloo le kaŋ. I niŋ i la naafikayaa, niŋ i la wuliyaa fo, niŋ i la kuwolu meŋ be, i ye meŋ bee ke UDP la, this time ntolu maŋ tara i support kaŋ, n be ali jiibee kaŋ, ŋa kaakaa, n be kaakaa kaŋ la le, ntolu be n na kampaaɲoo la. N bi taa meŋ fo la Gambia diŋolu ye, n bi naa n na next audio, n be wo fo la jee. Ntolu ɲanta meŋ fo la Gambia diŋolu ye bii, wo le ɲiŋ ti ko, muŋ na kafoo meŋ be ko teŋ, i dambaalu be naafikayaa la, i dambaalu Amadou Jite, moo meŋ ye a loŋ ko moo bee seedeyaata ko ate le gaɲeeta, tiribula kunte baa, i ye a la kartewo muta a bulu, i ye a dii moo doo la. Muŋ na atolu ɲaa miira ko moo le ɲanta laa la ko kafoo, ka taa wo kafoo koo faasaa, kafoo meŋ na naafikayaa niŋ i la janfaa be laariŋ kene baa to, moo bee ɲaa be tilindiŋ a la? Ali ɲanta bula i la nooma le baŋ? N bi naa next audio. Yoo, n baadiŋolu, foloo, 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 nte be n na diyaamoo dati la meŋ na, wo le mu n lafita ka moolu tentu ka i jayi, moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu funtita ka taa demonstrationoo la kabiriŋ kumandiroo keta ka bo n na party leader bulu ka a tandi ko ŋa funti ka taa demonstrationoo la. Ŋa mennu bee je demonstration dulaa, aniŋ m maŋ mennu je, mennu taata jee, mennu ye, moo moo ye kata wo kata ke, ŋa alu bee kontoŋ, ŋa alu tentu, ŋa alu jayi. Dipitewolu, kansuloolu, Yanks Darboe ɲolu, Mamadou Sabally ɲolu, aniŋ dipite toomaalu mennu taata jee, ŋa alu bee kontoŋ, ŋa alu jayi. Moo moo maŋ taa noo jee fanaŋ, niŋ n la njuuroo le mu, Alamaa Ala ye a sooneeyaa. Niŋ n la njuuroo tanoo le mu, next time m bee ŋa make sure ŋa beŋ jee. Baawo n na party leader le n digaloo dii. Demonstrationoo ɲiŋ taata a ɲaama, a banta a ɲaama, a keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kontaanoo warata baake, duniyaa bee ye a je, tilimbaliyaa niŋ nakarewo meŋ be Gambia, a maŋ diyaa Gambia diŋolu ye, i maŋ kuu la noo jee, bari i ye a kalamuta le, anduŋ i be a yitandi kaŋ mansakundaa la kiliŋ, fulanjaŋo mu meŋ ti wo le mu ka a yitandi Adama Barrow niŋ a la moo tapalewolu la ko, ali ɲiŋ tapaleeyaalu niŋ ɲiŋ suuɲaaroolu meŋ ali be i la, i bee be record kaŋ ne, i bee be document kaŋ jaŋ ne, i bee be laariŋ jaŋ ne, anduŋ a meeta ɲaa wo ɲaa ko meeta mane, m be ali samba la kiitiyo la le, m be ali sindi la commission ɲaato le, ali be n na kodoo joo la le, walla n fo ali bi taa kasoo kono le. Wo kamma la wo kummaayaata baake. Meŋ naata kontaanoo wara wo le ɲiŋ ti ko NPP nkoolu fanaŋ ko be funti la ka maakoyi suuɲaaroo niŋ tapaleeyaa meŋ be Adama Barrow la mansakundaa to, aniŋ Adama Barrow la mansakundaa sambabaliyaa. Ka a tandi ko Adama Barrow is incompetent, a maŋ londoo soto ka mansakundaa samba. I lafita ka maakoyi ka wo yitandi duniyaa la. So, ko sinindiŋ i fanaŋ be funti la ka taa wo la, wo kontaanoo warata baake. So, wo kamma la m be a fo la NPP nkoolu ye, ali abaraka baake, m be ali manene la, ali funti de, ali jamaa, ali ye a tandi ko tapaleeyaa le be Adama Barrow mansakundaa. Ali wo be beteyaa la baake NPP nkoolu. So, UDP nkoolu, m be a fo la ali ye congratulation, ali la ɲiŋ fintoo ye a tinna le NPP fanaŋ be funti la ka mansakundaa ke waaɲaari, ke kankulaa duniyaa ye, ka a tandi duniyaa bee la ko suŋ kaɲawolu aniŋ bandi konkondiŋolu le be Gambia la dookuu dulaalu bee to. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa meŋ be maraliŋ ka wo suŋolu mara, ka i muta, ka i arrest, ka i kisikisi ka a tinna n na kodoo kana suuɲaa noo. Barrow niŋ a la mansakundaa moolu maŋ wo ke noo, aniŋ a la policeolu, niŋ a la Minister of Justice, niŋ a la Interior Ministry, niŋ a la ministry so-called advisorolu bee, aniŋ a la wo moo jamaalu bee, karannaa jamaalu bee, nafaa buukee diŋ te i la, i maŋ a tinna noo Gambia na kodoo kana suuɲaa noo, i maŋ na integrity kanta noo, i maŋ na economy kanta noo, so suuɲaaroo niŋ tapaleeyaa be mansakundaa dulaa bee to. NPP nkoolu, ali funti, ali a kankulaa. Ŋa ali manene, niŋ ali funtita, ali a tandi ali la Sainabou ɲaadii la, fo Sainabou ɲaadii la, a maŋ ke Mbye ti, wo Sainabou doo, ali a tandi a la ko butuŋo ko, a ye kodoo meŋ suuɲaa, ali niŋ a ye funti, ali ye a kankulaa, ali ye a tandi a ye kodoo bondi. Fatou Bah Barrow ye kodoo meŋ suuɲaa, ali a safee kartoo ma, ali a tandi ko 35 million be mintoo le. NPP nkoolu, ŋa ali manene, niŋ ali be funti la ka taa ali la protest la, ali a safee ali la kartaŋolu bala, agriculture, OJ Jallow ye jambandoo meŋ suuɲaa, hani bii m maŋ kuu loŋ a kuu to. Kodoolu mennu be filiriŋ Adama Barrow faŋo, a daa dunta security report la kuwo ɲiŋ meŋ to, auditor report ye mennu funtindi. Ali kana daŋ auditor report ye meŋ bondi kansuloolu dammaa to de. Ali ye a bee funtindi naŋ, ali ye a kankulaa. Bari hani a tara ali maŋ a bee funtindi naŋ, ali ye a kankulaa. Auditor report ye meŋ bondi kansuloolu la karoo la, ali funti, ali ye demonstrationoo ke, ali ye a tandi duniyaa la ko, suuɲaaroo be keeriŋ jaŋ ne de. Bari mennu be maraliŋ ka suŋolu, mennu ye a loŋ ko wolu le suŋ kantalaa ti, wolu maŋ suŋolu manaŋ kunto, wo le Adama Barrow niŋ a la moolu ti. So ali be ntolu maakoyi la, ali be a tinna n kaŋo be jamfa la, n funtita ka meŋ yitandi duniyaa la ko tilimbaliyaa niŋ nakarewo niŋ suuɲaaroo niŋ tapaleeyaa aniŋ balafiriŋ, wo le be Adama Barrow la mansakundaa, ali be funti kaŋ ka wo le tooɲaayandi. So niŋ ntolu funtita as opposition, atolu meŋ mu ruling party ti, atolu faŋo funtita, ali ye a tandi ko, UDP maŋ i kankulaa, corruption, corruption, corruption. It is true. We agree with them. There is too much corruption in all the branches of the government, in every institution. So NPP, for doing that, we thank you. Ali abaraka. M bi naa next audio.